Üç tane asker bar edi, arbiy urbanen. Soñ olar anamı yahşı tanıylar. Esma, dediler, Stalinge mektüp yaz. Stalinniñ bu işten haberi yoq, dey şu üç adam. Soñ anam kâğıt taptılar, aman kâğıtta yazdı Stalinge mektüp. A bu qalem bar da, öyle himik, himik qalem de, onı tükürüknen sılata-sılata yazdı. Men bir stantsiyada toqtayanda kösterdiler avale poçta qutusını. Ondan alıp ketip bıraqtım. Men A bu Qaraqalpaq nesinde, territoriyasında, ben vagonnıñ penceresinden baqayım, poyezd keçey, poyezdimiz keçey deñiz yanında. Deñizi kördim da, bir bağırma bağırdım, ana keldik deñiz deyip, endi tüşeyik deñizge, kendimizniñ deñizimiz. Onda bazar, Marhamatta bazar bar, bazarıñ ardında balaban bir çöplük oba. Bütün onda çöplük töküyler, alıp çıqıp, o obanıñ, çöplük obasınıñ üstüne aç balalar toplanıylar. O çöplügi içinden qapmaya bir şeyler araylar. Anam o qapusını yumruqlayıp netip, açtırıyor morgı. Meni alıy, boyunıñ dey, sernik qadar boyunçığıñ dey, alıp çıqtı ondan. Sağ eken balam deyip, kendi palatasına alıp kirip, töşegine yattırıp, qucaqlayıp, men buzlayıp qalmışım, qızdırıp. Yüce yürekte varsıñ, tiz çöker ecel, Sendedir bilem ömrümniñ sırı, Yalıñız sensiñ yüregim yırı.